Агъзурралди инсанар кӀватӀ хьана, садаз сад чуькьуьзвай арада Исади сифтедай Вичин тилмизриз лугьуз хьана: Фарисейрин маядикай, яни абурал кьвечин хуьникай мукъаят хьухь. Ашкара тежедай гьич са затӀни ва малум тежедай чинебан гьич са карни авайди туш. Гьаниз килигна, буьркьвеба вуч куьне лагьанатӀа, гьадан ван эквеба жеда. Ва кӀвале куьне япал вуч лагьанатӀа, гьадакай кӀвалин чӀередилай хабар акъатда. За квез, Зи дустариз, лугьузва: инсан яна рекьизвайбурукай кичӀе жемир. Кьинилай гъейри абурулай маса кар алакьдач. Амма нихъай кичӀе хьана кӀандатӀа, За квез лугьуда: кьена жегьеннемдиз ракъурдай къуват авай анжах Садакай кичӀе хьухь. Эхь, лугьузва За квез, гьа Гьадакай кичӀе хьухь. Вад нуькӀрен къимет кьве къара пул тушни? НуькӀерикай садни Аллагьдин рикӀелай фенвач. Куь кьилелни гьикьван чӀарар алатӀа гьисабнава. Гьа икӀ, квез кичӀе жемир, куьн нуькӀерилайни гзаф артух я. Лугьузва За квез: инсанрин вилик Зунни ихтибардалди кьабулзаватӀа, гьам Аллагьдин малаикрин вилик Инсандин Хцини гьакӀ кьабулзава. Инсанрин вилик ни Закай кьил къакъудайтӀа, Аллагьдин малаикрин вилик Инсандин Хцини адакай кьил къакъудда. Инсандин Хцикай чӀуру гаф лагьайтӀа, лагьайдалайни гъил къахчуда. Амма Пак Руьгьдикай ни аси гафар авуртӀа, адалай гъил къахчудач. Куьн синагугриз, гьакимрин ва гуж гвайбурун патав гъайила, абуруз гьикӀ ва вуч жаваб гудатӀа лугьуз къайгъудик жемир. Гьа чӀавуз куьне вуч лагьана кӀандатӀа, гьам квез Пак Руьгьди лугьуда.